Dikutip dari Halodoc, Jakarta. Sudahkah kamu tahu kalau kucing kesayanganmu juga bisa mendengkur? Beberapa orang menganggap ketika kucing mendengkur berarti kucing tersebut merasa bahagia dan puas. Tetapi, tahukah kamu bahwa seekor kucing yang sakit atau ketakutan juga akan mendengkur? Saat kucing mendengkur, sinyal dikirim ke otot-otot kotak suara serta diafragma, yang mengembang dada saat bernapas. Sinyal tersebut merangsang pita suara kucing untuk bergetar. Oleh karena itu, ketika kucing bernapas dan mengeluarkan napasnya, udara bergerak melintasi otot-otot yang berkedut, sehingga menghasilkan suara mendengkur. Kucing mendengkur selama inhalasi dan eksalasi, sehingga suaranya hampir setiap waktu. Selain itu, menurut para ahli, mendengkur pada kucing memungkinkan telah berkembang sebagai mekanisme untuk menjaga tulang dan otot kucing dalam kondisi prima. Nah, ini adalah beberapa alasan kenapa kucing mendengkur. Berikut ulasan selengkapnya. 1. Kucing merasa nyaman. Keadaan ini memberitahu bahwa kucing kesayanganmu sangat senang dengan situasi saat ini. Kucing mungkin juga menggambarkan dengkurannya dengan interaksi yang baik dengan pemiliknya. 2. Sedang mengobati dirinya. Menurut penelitian, kucing mendengkur pada frekuensi yang membantu merangsang penyembuhan, terutama pada tulang dan tendon. Dengkurannya juga berfungsi untuk mengurangi rasa sakit, dan memudahkan dalam pernapasan. 3. Untuk menenangkan diri. Kucing yang ketakutan sering terlihat mendengkur untuk menenangkan dirinya. Kamu bisa melihat hal tersebut di tempat penampungan kucing, di mana kucing ketakutan dan merasa cemas akan mendengkur untuk menghilangkan kecemasannya. 4. Untuk membimbing anaknya. Kucing mendengkur lainnya adalah untuk membimbing anaknya yang baru lahir. Getaran yang terjadi saat mendengkur membantu mengarahkan anak kucing ke induknya. Nah, itulah 4 alasan kenapa kucing mendengkur. Semoga kamu sebagai pemilik kucing, bisa membedakan antara dengkuran kucing yang nyaman dan dengkuran kucing yang sakit atau sedang ketakutan. Silahkan bantu like dan subscribe untuk membantu berkembang channel ini. Sekian dan terima kasih.